Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ, цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмты. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагътайы адӕмӕй. Абон нӕ алӕвӕрды хъайтар у ирон поэт ӕмӕ фыссӕг, йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ юрист Къубалты Бызийы фырт Александр. Хорз ирон хӕдзар уыдысты Къубалтӕ, зӕгъы йӕ цардфыссӕг, йӕ фыд Бызи уыди ахуыргӕнӕг. Афтӕмӕй зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕзт ӕмӕ рахъомыл ис ирон хӕрзӕгъдау ӕмӕ ахуырады рухс кӕм баиу сты, ахӕм уавӕрты. Ахуыр кодта хъӕууон скъолайы, уый фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы гимназы, каст фӕцис Киевы университеты барады хайад дӕр, ссис адвокат ӕмӕ йӕ цӕрӕнбонты кодта уӕзкуыст. Ирон ӕхсӕнад курдиатджын гоймӕгтӕй цух никуы ӕййӕфта. Ахӕм курдиатджын гоймӕгтӕй сӕ иу уыдис Къубалты Базийы фырт Алыксандр. Алыксандрӕн йӕ фыд ахуыргӕнӕгӕй куыста ӕмӕ тынг хорз ӕмбӕрста ахуырӕн цы нысаниуӕг ис, ӕмӕ йӕ уд хъардта, цӕмӕй йӕ фыртӕн нӕмӕнгӕй ахуырдзинад радта. Фыццаг ахуыр кодта сӕхимӕ Бӕтӕхъойыхъӕуы, уый фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы гимназмӕ бацыдис, хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис ӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Киевы юридикон университеты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр ӕнтыстджын уыдис, стӕй ӕрцыдис фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ, иу рӕстӕджы куыста ахуыргӕнӕгӕй дӕр, йӕхи бафӕлвӕрдта. Ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ специализацимӕ гӕсгӕ куыста йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Александр райста хорз ахуырад, уыди сыгъдӕг интеллигент, фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ аудӕг адӕймаг. Йӕ рӕстӕджы цард фӕйлыдта знӕт фурдау, тохы тымыгътӕй. Александр никуы бацыди уыцы уылӕнты, набухта сӕ фыцӕны, фӕлӕ иуварс нӕ лӕууыд культурон цардӕй. Йӕхи нӕ хызта рухсады куыстӕй, уыди ӕнувыд архайӕг хӕххон адӕмы ахуырады ӕхсӕнады. Ӕхсӕнадӕн хъуыдис фӕрӕзтӕ ӕмӕ Александр ӕвзыгъдӕй арӕзта литературон изӕртӕ, театралон ӕвдыстытӕ. Ныр Къубалты Алыксандр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рӕстӕджы тынг зындгонд сси йӕ поэмӕйы фӕрцы. Зонӕм дзы мах ахӕм цау дӕр. Хетӕгкаты Къостайы зонгӕ нӕ уыдис Алыксандримӕ, фӕлӕ йӕ поэмӕ йын бакастис ӕмӕ Къостайы зӕрдӕмӕ, дам, бынтон нӕ фӕцыдис. Уый тыххӕй ма социалон тох, дам, дзы, зӕгъгӕ, нӕ уыдис. Алыксандрӕн та фылдӕр йӕ уацмыстӕ уыдысты романтизмы фӕндагыл. Уый нагуырдта социалон проблемӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, революцийӕн дӕр ӕй уыдӕттӕ рыййӕфта, фӕлӕ уӕддӕр романтизмӕй нӕ хызтис. Ӕмӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дзурӕг у, Къубалты Алыксандрӕн йӕхи мӕнӕ почерк кӕй фӕхонынц, уый йын уыдис йӕхи стиль. Йӕ бон уыдис социалон темӕтӕм дӕр бавналын, фӕлӕ уӕддӕр йӕхимӕ ӕлвӕста романтизм. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд чиныгуадзӕн ӕхсӕнад Ир. Александр уым дӕр куыста зӕрдиаг ӕмӕ хъӕппӕрисджынӕй. Йӕ хӕдзар ирон фӕсивӕдӕн уыд культурон артдзӕст, нӕртон фысымуат. Поэт ахуыры фӕндагыл арӕзта куыд кӕстӕрты ӕххуыс ӕмӕ сын ахъаз кодта ӕппӕт мадзӕлттӕй. Александр фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, балладӕтӕ, поэмӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕй ныффыста трагеди Фӕтӕг Алгъуызы мӕлӕт. Йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта аив прозӕйы дӕр. Поэт иттӕг ӕнувыдӕй уыдис адӕмон сфӕлдыстадыл. Ӕрӕмбырд кодта Нарты кадджытӕ, рацарӕзта сӕ ӕмдзӕвгӕтӕй ӕмӕ рауагъта чиныг Нарты таурӕгътӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕ раивта уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Къубалты Алыксандр ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыдис, фӕлӕ ма йӕхи фӕлвӕрдта тӕлмац кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ратӕлмац кодта Байроны тексттӕй, ратӕлмац кодта Лермонтовӕй дӕр. Ныр куыд ӕнтыстджын уыдысты, уымӕн аргъгӕнӕг чиныгкӕсӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг суа, фӕлӕ йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта. Стыр хайбавӕрд ма йын ис адӕмон сфӕлдыстад фыссын ӕмӕ тымбыл кӕныны хъуыддаджы дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ уыдысты адӕмон сфӕлдыстадыл чи куыста, фӕлӕ Алыксандрӕн дӕр ӕппӕт уыцы адӕмы хсӕн ис бынат, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы зӕгъын стыр бузныг. Адӕмон сфӕлдыстад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр дзурӕг у адӕмӕн йӕ историйыл, адӕмӕн сӕ цардыл ӕмӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕ адӕмон сфӕлдыстад, йӕ адӕмы ратӕдзӕнтӕ хорз зона. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы нын ахъаз фӕцис Къубалты Алыксандр. Поэмӕ чи иртӕста, лӕмбынӕгыл чи куыста, уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, хом нӕмӕнгӕй дзырд цӕудзӕнис кӕсгон ӕлдӕртты кой, зӕгъгӕ, уыдонмӕ дӕр ӕмбӕлы мыггаг мулдартӕ. Фӕлӕ фӕстӕдӕр ыл Гӕдиаты Цомахъ тынг лӕмбынӕг дзуапп скодта, зӕгъгӕ, кӕсгон ӕлдӕртты кой куы цӕуид кой кӕнӕ кӕсгон мыггаджы кой, уӕд, зӕгъгӕ, поэмӕйы ахӕм цау нӕ уаид. Иу ахӕмы мулдарты кой кӕм кӕнынц поэмӕйы, уым дзурынц, зӕгъгӕ, мулдартӕ фосы скъӕрынмӕ ацӕуынц кӕсгон бӕстӕмӕ. Ӕмӕ уымӕй хатдзӕг аразы Цомахъ, зӕгъгӕ, мулдартӕ, мыггаг мулдартӕ ирон адӕммӕ дӕр ӕмбӕлы ӕмӕ сыгъдӕг ирон адӕмы царды тыххӕй у фыст Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Поэт йӕ лӕппуйы бонтӕ арвыста Бӕтӕхъойыхъӕуы, уым ис рӕсугъд хихӕдон ӕрдз, хохӕй-хох у быдырӕн быдыр, фӕлӕ уымӕй уӕлдай уыцы зӕхх у Ирыстоны арӕн. Уӕды заманы ма Ир ӕмӕ Кӕсӕджы быцӕуттӕ уыдысты ӕвзонг мысинӕгтӕ, зӕрдӕргъӕвд лӕппу сӕ хъуыста канд зарджыты ӕмӕ кадджыты нӕ, фӕлӕ сӕ чи рыййӕфта, уыдоны ныхӕстӕй дӕр. Йӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыд уыцы хъаугъатӕн. Таурӕгъон ӕрдз, хъайтарон цаутӕ ӕмӕ кады зарджытӕ лӕппуйы кодтой романтикӕйы уацары. Скъолаты литературӕйӕ цы ахуыр кодта, уыдонӕй йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцондӕр уыдысты Кавказы цард ӕвдыст кӕм цӕуы, уыцы уацмыстӕ. Ахуыссол мӕ лӕппу, ахуыссол мӕ уарзон, Цалынмӕ нӕ зоныс фыдбылыз, фыдӕбон. Сидзӕрӕй баззадтӕ дӕ чысыл рӕстӕгыл, Сидзӕрӕй баззадтӕ дӕ мӕгуыр мады вджид. Уӕ туг сыл ныууара, сӕ туджы фӕмӕцой дӕ фыды марджытӕ, Мулдарты хъал мыггаг. Ахуыссол мӕ лӕппу, ахуыссол мӕ уарзон, Цалынмӕ нӕ зоныс фыдбылыз, фыдӕбон. Ацыди Солӕмӕн дӕ цӕхӕрцӕст сахъ фыд. Уациллайы стыр бон йӕ бур барц саг бӕхыл. Ацыди сӕгтӕ мӕ сӕгуыттӕ марынмӕ. Йӕ фарсыл ӕрбаста йӕ цыбыр ӕхсаргард. Хицӕн чиныгӕй йын рацыд кадӕг Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ, уыцы хъуыддаг уыд ахъаззаг ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фӕзынд ирон царды. Уый тыххӕй Байаты Гаппо фыста уӕлмонцӕй. Сыгъзӕрин сахат, рох дын нӕй нӕ хохы ӕмӕ быдыры зӕдтыл-дауджытыл ног зӕд бафтыд. Ирон литературӕйы зӕд. Рӕвдз лӕуут, йӕ цӕстӕ куыд не рцахсафта. Хъыгдаргӕ дӕ мацы кӕнӕд, афтӕмӕй ахӕм цардхъуаг лӕппуйы амар, мӕ бон дыл кӕны, зӕгъгӕ. Куыддӕр рахиза, афтӕ йӕм цӕф ныккӕндзыстӕм, йӕ бон куыд ницуал сафта. Хан, мӕн мӕ хъӕлӕсӕй базондзӕн йӕ мад, фӕлӕ ма ды бахъӕр кӕн, Хӕсанӕйы номӕй. Эй, Хӕсанӕ, ракӕс-ма ӕддӕмӕ! Хӕсанӕ, дӕумӕ куы дзурӕм! Уыцы номӕй куы никуыма ничи ӕрбадзырдта а хӕдзармӕ. Кӕцы дӕ кӕ? Кӕм ис Хӕсанӕ? Бадзур-ма йӕм! Ӕнхъӕлдӕн, уыцы саузӕрдӕ лӕджы адӕм сты. Чидӕриддӕр стут, уӕхи ма ӕмбӕхсут. Мидӕг дӕр нӕм рацӕут. Хатыр бакӕ, фӕлӕ нӕ мидӕмӕ сӕумӕ не вдӕлы. Бадзур нын Хӕсанӕмӕ. Хӕсанӕ ам нӕй, фӕлӕ цы лӕгӕт схъуымыр ис, уый ам ис. Кӕд ӕрвӕссут, уӕд. Кӕм ис уӕдӕ Хӕсанӕ? Дард балцы ис. Алыксандры кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алы чиныгкӕсӕг дӕр ын зоны йӕ иууыл стырдӕр уацмыс Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Алыксандр Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ ныффыста 1895 азы. Хевӕд ын рацыдис мыхуыры, нӕма ахуыр куы кодта, хевӕд фыст ӕрцыдис. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, ирон адӕмон сфӕлдыстадмӕ хъуыста, зӕрдӕргъӕвд уыдис ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ йыл бандӕвтой, цӕмӕй поэмӕ Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ фыст ӕрцӕуа. Ныр Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ афтӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ у, ӕмӕ иу чиныгкӕсӕджы дӕр нӕ ныууадздзӕнис ӕнӕ цӕссыг ӕмӕ ӕнӕ эмоци. Стӕй тынг гъӕдджын фыст у. Абоны бон дӕр йӕ актуалондзинад нӕ сафы, абоны бон дӕр чиныгкӕсӕгӕй тынг бирӕ уарзы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфхӕрдты Хӕсанӕ йеддӕмӕ ма йын фыст бирӕ ӕрцыдис, фӕлӕ уымӕй тынгдӕр мӕнӕ стъалытӕй иуӕй-иу стъалы иннӕтӕй тынгдӕр куыд ферттивы, афтӕ ӕфхӕрдты Хӕсанӕ ӕрттивы йе ннӕ сфӕлдыстады хсӕн. Ӕмӕ уӕд дӕ ныфс куыд ӕрбахастай уыйбӕрц знӕгты хсӕнмӕ? Ӕрцыдтӕн ус хӕссынмӕ нӕ, фӕлӕ уд хӕссынмӕ. Фӕлӕ мын басастай мӕ зӕрдӕ. Цы ныхъхъус дӕ? Фӕуӕлахиз мӕ богал. Ды, Хӕсанӕ? Ды мӕ ӕвӕццӕгӕн къахгӕ кӕныс. Нӕ, нӕ, ды ӕфхӕрды Хӕсанӕ нӕ дӕ. Хуыцау ме вдисӕн, ӕз дӕн, Мулдарты ӕлдӕрттӕ йӕ мыггаг кӕмӕн сыскъуыдтой, йӕхи фӕдыл кӕмӕн зилынц, уыцы Хӕсанӕ. Цӕй, цы зӕгъдзынӕ ныр та? Нӕ зонын. Ницыуал зонын. Ӕрмӕст зонын, дӕуӕй мын фӕхицӕн кӕй нал ис, уый. Агуындӕ, нӕ уарзты фӕдыл дӕ бахъӕудзӕн мӕлӕтимӕ тохы бацӕуын. О, уӕларвон зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, мах уе уазӕг. Суадз мӕ худинаг у. Худинаг у. Ӕрбацӕуы чидӕр. Хӕсанӕ. Хӕсанӕ. Бирӕ критиктӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг ӕй нӕ ныффыстаид, ӕвзонг лӕппу уыд ӕмӕ уыйас арӕхстдзинадӕм, зӕгъгӕ, нӕ разындаид. Стӕй Алыксандр йӕхӕдӕг арӕх-иу ской кодта Зыгъуыдтаты Бибойы кой. Куырм Бибо дӕр ма хуыдтой, уый та уыдис стыр таурӕгъгӕнӕг, ӕппӕт Ирыстоны йӕ зыдтой, ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Зыгъуыдтаты Бибо ахӕм курдиатджын кадӕггӕнӕг уыдис, ӕмӕ адӕм афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, йӕ бон уыдис, ӕмӕ иу къуырийы бӕрц адӕмы фӕирхӕфстаид. Цыфӕнды бадт ма уыдаид, уӕддӕр дзырдаивы дӕсны уыдис, ӕмӕ адӕмы ӕргом-иу йӕхимӕ раздӕхта. Бирӕтӕ дзырдтой уый тыххӕй, зӕгъгӕ, Алыксандр нӕмӕнгӕй байхъуыста Бибойы тексттӕм, Бибойы кадджытӕм ӕмӕ Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ, зӕгъгӕ, у сыгъдӕг адӕмон сфӕлдыстад. Ӕмӕ Алыксандрыл ӕрмӕстдӕрӕй ныффыста, бакуыста йыл. Ныр цасбӕрцыл бакуыста, уый абоны бон дӕр бӕрӕг нӕу, фӕлӕ Алыксандры цард чи иртасы, уыдон дыууӕйыл ныддих сты. Иутӕ дзурынц, зӕгъгӕ, хӕрз чысылыл бакуыста, иннӕтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, сыгъдӕгӕй у Зыгъуыдтоты Бибойы кадӕг ӕмӕ ам Алыксандрӕн ӕппындӕр ницы хай бавӕрд ис. Ныр абон уый раиртасын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у, уымӕн ӕмӕ Алыксандр йӕхӕдӕг дӕр нал ис ӕмӕ куырм Бибо дӕр нал ис. Цӕгдзинад та тынг зын у раиртасӕн абоны бон. Фӕлӕ нӕмауал цӕуы нымад, зӕгъгӕ, Къубалты Алыксандр у ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Ӕмӕ йын уый тыххӕй дӕр стыр бузныг, кӕд Бибойы кадджытӕм байхъуыста уӕддӕр ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг сфӕлдыста, уӕддӕр ын стыр бузныг. Алы чиныгӕн дӕр ис хъысмӕт ӕмӕ истори, рухс у ӕфхӕрдты Хасанайы хъысмӕт, хъӕзныг ӕмӕ мидисджын у йӕ истори. Фарны уацау кадӕг уайтагъд ӕрзылд Ирыстоныл, Мӕздӕгӕй Гудзаритмӕ айхъуыст хъӕуӕй-хъӕумӕ, адӕмӕй зарӕгау айстой сӕ зӕрдӕмӕ, кадӕг ссис адӕмон. Ӕндӕр поэмӕтӕ дӕр ма йын ис Алыксандрӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы хуызӕн гъӕдджынын мӕнмӕ гӕсгӕ не сты. Стӕй ӕфхӕрдты Хӕсанӕйӕн йӕ темӕ ӕмӕ йӕ мидис тынг арф у. Цӕуыл дзы цӕуы дзырд? Дыууӕ мыггаджы кой дзы цӕуы, зӕгъгӕ, Мулдарты хъал лӕппу амардта ӕфхӕрдтӕй мӕгуыр лӕджы Солӕманы, ӕмӕ йӕ маргӕ та цӕмӕн акодта? Нӕ дзы туджджын уыдис, нӕ йӕ разы исты фӕрӕдыдис, фӕлӕ хафта йӕ фырхъалӕй. Адӕймагӕн бынтон куы ницы куыст уа, бынтон куы ницӕуыл хӕст уа, уӕд ахӕм хъал митӕ ӕмӕ нӕхъуыды, напп митӕ фӕкӕны. Ӕмӕ Мулдарты Хъуыдайнат дӕр уыдис ахӕм. Стӕй Солӕманы куы амардта, уӕд ын фӕуазӕг ис йӕ ус Госӕмамӕ ӕмӕ йӕхи тынг нӕгъдауӕй равдыста, зӕгъгӕ, хъуамӕ мемӕ ӕрцӕрай ӕмӕ бирӕ ӕндӕр нӕуӕг хъуыддӕгтӕ. Госӕма дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма йӕхи афтӕ равдыста, цыма рӕвдауы йӕ, фӕлӕ уӕдмӕ кард бамбӕхста йӕ фӕсонтырдыгӕй ӕмӕ дзы Хъуыдайнаты ӕрхафта. Хъуыдайнатӕн, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ куывтой, ӕндӕра куыд айвӕрстайтой стыр диссаг, фӕлӕ айвӕрстис. Цалынмӕ Хъуыдайнат Цӕф уыдис, цалынмӕ хъӕрзгӕ кодта, уӕдмӕ Госӕма йӕ фырт Хӕсанӕйы фелвӕста ӕмӕ хъӕдмӕ алыгъдис цӕрынмӕ. Ныр фыст нӕ цӕуы поэмӕйы, цӕмӕй цардис Госӕма, куыд хъомыл кодта йӕ фырты, фӕлӕ чиныгкӕсӕгӕн йӕ бон у ӕмӕ сараза хатдзӕгтӕ. Ахъуыды ма йыл кӕнут абоны бон, иунӕгӕй сылгоймаг хъӕды. Ныр Госӕма бынтон куы ницӕмӕ рӕхстаид цуаны хъуыддаджы дӕр, арт кӕныны хъуыддаджы дӕр, лӕджы куыстытӕм, зӕгъгӕ, не рӕхстис, уӕд куыд хъуамӕ фӕдарай дӕ сывӕллоны, нӕма уал дӕхи? Ӕмӕ стӕй та сывӕллоны куыд хъуамӕ фӕдарай иунӕгӕй хъӕды? Ӕвӕццӕгӕн нӕм цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ уыдаид, стӕй ныййарӕг афтӕ у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды зындзинады ныхмӕ дӕр бабыхсдзӕнис, фӕлӕудзӕнис ӕмӕ хӕумӕ нывдисӕн у мӕнӕ Госӕмайы сурӕт. Ныр Госӕмайы кой арфдӕр куы кӕнӕм, уӕд йӕ фырты схъомыл кодта Мулдарты мыггагмӕ ӕнӕуынондзинад. Куы-иу ын зарыдис, уӕд ын арӕх зарыдис, зӕгъгӕ, дӕ фыды дын фӕмардтой Мулдарты сахъ лӕгтӕ, ӕмӕ нӕуынондзинад сывзӕрын кодта Хӕсанӕйы зӕрдӕйы дӕр. Иуырдыгӕй-иу ӕй ӕлгъитгӕ дӕр кодта, иннӕрдыгӕй, зӕгъгӕ, мады хсыр дын ма батайа, ды куы сыстыр уай ӕмӕ дӕ фыды туг куыннӕ сисай, дӕ фыды маст куыннӕ сисай, уӕд. Ӕппӕт уыдӕттӕ йын зарыдис ӕмӕ Хӕсанӕ дӕр хъомыл кодта хӕуыцы зарджытыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, слӕг ис ӕмӕ иу ахӕмы сфӕнд кодта, хъуамӕ йӕ туг сиса мулдартӕй. Херын мулдартӕ та уыдысты тыхджын мыггаг. Ӕмӕ раздӕр тых цӕмӕй баргӕ уыдис. Мыггаг стыр куы уыдис, уӕд сын цӕрын дӕр ӕнцондӕр уыдис. цӕрын фӕрӕзтой ӕмӕ уӕндгӕ дӕр сӕм ничи кодта уыйас. Хӕсанӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис иунӕг ӕмӕ поэмӕйы иурон уыдис ахӕм цау, зӕгъгӕ, Хӕсанӕ ыскуывта, Уастырджимӕ скуывта, ӕмӕ йын уый дӕр йӕ куывдтытӕн ысдзуапп кодта, зӕгъгӕ, ӕз иунӕгӕй ницы ракӕндзынӕн Мулдарты мыггагӕн, фӕлӕ Уастырджи курӕг дӕ дӕн, зӕгъгӕ, ахӕм мигъ рауадз, ӕмӕ цӕмӕй исты сын ракӕнон, мӕ фыды туг сисон. Хӕсанӕ йӕ фыды туг систа, нӕмауал дзы цалдӕры фӕмардта мулдартӕй. Стӕй кадӕггӕнӕг нын дарддӕр дзуры, зӕгъгӕ, мулдартӕй чи амардис, уыдон кой кӕны. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр дыууӕ фаззон лӕппу уыдысты хӕнт мӕгуыр. Мӕнӕ Хӕсанӕ куыд сидзӕрӕй схъомыл, уый дӕр уыдон дӕр афтӕ сидзӕрӕй ысхъомыл сты. Ӕмӕ мады рӕвдыд никуы базыдтой. Ныр ӕвӕц койӕ ӕвӕц сюжет, сюжеты ӕвӕц фӕзилӕн, фӕзилӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныгкӕсӕг ахъуыды кӕны, зӕгъгӕ, Мулдартӕй дӕр алкӕй тох нӕ фӕндыдис, алчи сӕ иухуызон кӕцӕй уыдис. Стӕй тугисыны гъдау хафтӕ уыдис ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн адӕймагыл нӕ уыдис. Дӕ бон нӕ уыдис уыцы ӕгъдауы сӕрты ахизын, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фаззӕттӕ дӕр ӕгъдауы сӕрты нӕ ахызтысты, уыдон Солӕманмӕ ницы бар дардтой, нӕдӕр Хӕсанӕмӕ, фӕлӕ иу хатт ма фӕлхатт кӕнын ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыдис. Ӕгъдау сын афтӕ фидар сбаста сӕ къухтӕ, ӕмӕ бар-нӕбары дӕр хъуамӕ дӕ мыггаджы сӕрыл рахӕцыдаис. Стӕй кадӕг дарддӕр куыд цӕуы, афтӕ ма дзы фарастӕй сӕ фӕмардта Хӕсанӕ, ӕмӕ уӕд йӕхӕдӕг дӕр мард ӕрцыдис. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Ирон ӕмбисонд афтӕ у, зӕгъгӕ, гӕргӕнӕгӕн, дам, гӕр фӕвӕййы. Цалдӕр дзы кӕй фӕмардта Хӕсанӕ, уый йын фаг нӕ уыдис, ноджы фылдӕры. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы кадӕггӕнӕг Хӕсанӕйӕн бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ам ацы хъуыддаджы раст нӕ дӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр мард ӕрцыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыдис иуыл растдӕр хъуыды. Уымӕн ӕмӕ тугисыны гъдау алы хъуыддаг дӕр ӕмбӕрстгонд цӕуынц, фӕлӕ адӕймагӕн хъуамӕ ахӕм фыдракӕндтӕ ма батайой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ хъуыды афтӕ у. Къубалы фырт уыдис барадхъахъхъӕнӕг, фӕлӕ йӕ бон нӕ баци йӕхи бавӕрын, рӕстӕджы фыдӕхӕй йӕхи бахизын. Ӕртынӕм азты бӕстӕйыл сыстад хӕрам рын, уӕлдай тынгдӕр фӕзынд Ирыстоныл. Хахуырты азар басыгъта Александры дӕр, поэт бахауд ахӕстонмӕ ӕмӕ бабын, нал разынд йӕ царды фӕд, фӕлӕ ирдӕй зыны ирон поэты цы фӕд ныууагъта, уый. Къубалты Александр 1937 азы ахст ӕрцыдис ӕмӕ 1944 азы 44 азы онг уыдис ахӕстӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй йӕ мӕлӕты фӕстӕ репресситӕ фесты иу иннӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ Алыксандрӕн йӕ ном ӕндидзын райдыдтой. Уӕдмӕ уал ыл уыдис ирон адӕмы ныхмӕ чи уыд, ахӕм адӕймаджы ном, зӕгъгӕ, уӕйгӕнӕджы ном. Фӕлӕ стӕй уӕддӕр йӕ ном ссыгъдӕг ис ӕмӕ абонӕй нӕ кусӕн программӕтӕ дӕр ис, скъолайы программӕтӕ дӕр. Ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй йӕ фӕкӕсынц сывӕллӕттӕ дӕр.